Куысты рӕстӕг йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонӕн балӕвар кодтой грантӕ хӕдтулгӕтӕ. Республикӕйы фонд цӕрӕгӕн ног хӕдтулгӕтӕ радта социалон фӕдзӕхстады фонды регионалон хайад. Машинӕтӕ конд сты, фаг змӕлынмӕ чи нӕ арӕхсы, ахӕм адӕмы гӕнӕнтӕ хынцгӕйӕ. Чи сӕ райса, уымӕн ӕй ногыл баивӕн уыдзӕн авд азы фӕстӕ. Афтӕмӕй фӕдзӕхстады социалон фонд ӕрвылаз йӕ хӕс ӕххӕст кӕны, куысты рӕстӕг йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы цӕрджыты раз. Ныхас цӕуы уӕззау рынчын чи фӕци кӕнӕ цӕфтӕ чи фӕци, уыдоныл. Фидынц ма сын ӕрвылмӕйон фиддонтӕ дӕр. Ӕнӕмӕнг сӕ хъӕуы санаторитӕм ӕрвитын ӕмӕ ифтонг кӕнын хъӕугӕ медикаменттӕй. 2000 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ ӕдӕппӕтӕй хӕдтулгӕтӕ компенсацийы хуызы райстой 140 адӕймаджы. Пострадавшие на производстве на сегодня. Куысты рӕстӕг хъыгдард баййафджытӕ ӕдӕппӕтӕй сты 1124 адӕймаджы. Ӕрбацӕуынц, рады слӕууынц ӕмӕ авд азы мгъуыдмӕ хӕдтулгӕ райсынц. Ӕнӕмӕнг фӕхъӕуы дохтыры амынддзинӕдтӕ ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисын. Сӕйрагдӕр хӕдтулгӕтӕ райсынц, йӕ астӕуы хъӕд хъыгдард кӕмӕн у, кӕнӕ цӕуын йӕ бон кӕмӕн нӕу, уыдон.